Женский род хьовш ас, атта дина ца хуьлу иза. Атта дина ца хуьлу, иштта дан дезаш ду-кх и атта хала лела гӀуллакх ду. الدرس الثالث عشر, 13-й урок. Так, множественное число ду вай хӀинца. Множественное число ду шуна хӀинца, кхидӀа онда гӀуж бу шуна. ГӀуж-м бац, гӀуж боккху обычно, массара. هذا، هذه Ӏамийнера вай, تلك، ذلك Ӏамийнера вай. ХӀинца هؤلاء ду вай. هؤلاء эти, хӀорш бохург ду, эти, множественное число. من هؤلاء الفتية الطوال يا علي؟ Кто эти высокие парни, о Али? فتية, فتى вара вай парень, فتية множественное число ду. طويل лекха бохург дара, طوال высокие бохург ду. Кто эти высокие парни, о Али? هم طلاب جدد, они новые студенты. هم, они бохург ду. هم, они. طلاب, طالب, множественное число ду. طلاب, студенты. جديد дара вай новый, جدد новые. Они новые студенты. من أين هم, откуда они? هم من أمريكا, они из Америки. أهم زملاؤك؟ Они твои однокурсники? زميل однокурсник вара, زملاء однокурсники. Уьш хьан однокурсникаш бу? نعم، هم زملائي, да, они мои однокурсники. هم في فصلي, они в моём классе. هم في فصلي. أهم مجتهدون, они старательные? مجتهد старательный вара, مجتهدون старательные. ما أسماؤهم؟ نعم، هم مجتهدون, да, они старательные. ما أسماؤهم, как их имена? اسم имя, أسماء имена. Церан цӀераш муха ю? أسماؤهم, церан цӀераш, их имена: ياسر وزكريا وموسى وعبد الله. Уьш ю церан цӀераш. ومن هؤلاء الرجال القصار؟ А кто эти низкие люди, мужчины? رجل мужчина, رجال мужчины. قصير низкий, قصار низкие. Кто эти низкие мужчины? А кто эти низкие мужчины? هم حجاج, они паломники. حجاج паломники бохург ду шуна. حاج паломник, حجاج паломники. من أين هم, откуда они? بعضهم من الصين, некоторые из них из Китая, بعض некоторые бохург ду, بعض, بعضهم аьлча, некоторые из них бохург ду. Некоторые из них из Китая, وبعضهم من اليابان, а некоторые из Японии. أين موسى وأصدقاؤه? Где Муса и его друзья? صديق друг, أصدقاء друзья. ذهبوا إلى المطعم. Они пошли в столовую. ذهب он пошёл, ذهبوا они пошли бохург ду. Они пошли в столовую. И уьш, короче.